kali di rumah Po Eli. Dari kampung ampe rumah gedong, semua demen nonton lenong, Kisaraja ampe Garong, semuanya cuma bohong. Kita semua berkarya di dalam seni budaya, membuat orang gembira, itu juga dapat pahala. Kita semua berkarya di dalam seni budaya, main lenong dan bernyanyi, membuat tersuka hati. Makasih dulu dong. Makasih dulu, tepuk tangan dulu buat Lenong Singer. Apa kabar adik-adik? Kurang kompak. Nggak kompak. Apa kabar semuanya? Cakep. Iya. Bang, sebelumnya Aye mau kenalin diri Tungguin. Aye dulu. Tadi ngeliat adik-adik nyanyi kayaknya tipis-tipis enak ya dilihatnya ya. Emang kalau Aye kenapa? Kayak gedebong pisang nih. Gak apa-apa deh Bang. Yang penting kita ketemu lagi di acara Ledak Lenong Dadakan. Nah, buat penggemar di rumah dan penggemar yang ada di studio yang belum tahu ledak itu apa, Nah. ledak itu lenong dadakan. Nah, dua pemain lenong cilik kita ambil langsung dari penonton. Waduh, luar biasa. Untuk cerita langsung aja kita serahin ke Tiga Empok. Woi penggemar, ketemu lagi nih ame kita Tiga Empok. Tentunya masih bersama Ayam Pok Kamila yang cantik, Sama yang manis. dan Ayam Pok Fadia yang cantik dan manis. Iri. Narto the Ses. Apaan tuh? Narsis. Hot doa. Apaan tuh? Ho oh. Kirain apaan, ya udah nih, ayo mau jelasin ceritanya hari ini apa. Ceritanya nih hari ini ada anak tuh yang males. Dia itu kalau ulangan itu sukanya nyontek. Iya, dia nih ya, jadi kerjaannya main layangan aja kagak belajar-belajar. Jadi pas ulangan, dia jadinya nyontek dah. Penggemar yang ada di studio maupun yang ada di rumah, ada yang pernah nyontek enggak? Cakep. Ya udah, penasaran kan sama ceritanya? Itu. Makasih Tiga Empok. Sama-sama. Rempong. Enggak, emang kompak. Oh, yang rempong. Bang Joshua, Iya. tadi kita udah denger jalan ceritanya bagaimana, ceritanya bagaimana. Sekarang Aye butuh dua pemain nih. Sebagai tukang layangan, sama sebagai babe orang tuanya si anak yang bandel Oh, oke. ini. Angkat tangan yang tinggi siapa yang mau main? Nah tuh yang mukanya tua tuh. Nah, sini maju, maju, Maju. maju. Tak terakhir ini masalah. Sama siapa lagi? Nah nih. Nah maju. Sini. Sekarang siap-siap dulu sono. Cari tanah kosong. Horor nih omongannya Mimin nih, gue serem ya. Makanya lu jangan songong. Iya. Langsung aja kita panggil pemainnya. Segmen pertama. Everybody action! Ayo mau pantun. Ade Lili. kali. Kenalin adanya ini. Di kuali di rumah Poeli. Ngaku anjir Joli. Muka lo kayak ujung tali. Ya. Oh ini layangan gue robek karena gue adu tadi. Oh, lo adu nih? Oh, sama layangan lain nih? Bukan. Terus sama apaan? Ami ayam. Ya. Adu sama ayam. Pantes robek. Mi. Ada Kang Rujak. Ya tukang layangan. Bang, mau jualan layangan bang? Kagak. Mau jualan dodol. Ya layangan lah. Banyak. Ada yang elektrik. Ada yang bocor. Ada yang remote juga. Penggemar. Woi. Tahu nggak remote-nya buat apa? Buat apaan? Buat ngeremote mukanya si Umi. Soalnya tuh mukanya si Umi kotak kayak TV. Hey, Naruto, di mana si Joki? Kok ngomongnya gitu? Santai aja kali. Bang, nih layangan bisa naik gak, Bang? Bisa. Wih, Bisa. kalau nggak naik bang, suruh belajar biar naik. Kata bodoh. Umi, layangan lo kan robek. Iya. Cari dong, Mi. Layangan yang nggak turun-turun. Ada, Bang, layangan yang nggak turun-turun, Bang? Ada. Apa layangan apa, Bang? Layangan nyangkut. Nggak turun-turun. Ya bener lah, Bang. Ah. Umi. Mi, lu ngapain ngumpet di situ? Orang udah ketahuan. Aduh, leher ayam digigit. Kenapa, kenapa? Kenapa? Leher ayam digigit. Leher ayam digigit. Emang mau digigit, emang lu kira gue vampir? Umi, lu ngapain di sini? Besok kan ulangan. Tukang layangan, lu juga ngapain di sini? Besok kan ulangan. Ayah juga dimarahin, Pok. Kan ini ayah lagi belajar, Pok. Belajar apaan? Belajar jualan. Ah, udahlah. Ayah di sini bukan jualan malah banyak dinasehatin. Oke, pakai baru. Dadah. Bang, ya bang. Ada layangannya, kasih nggak, Bang? Bang. Ketinggalan bang, ketinggalan bang, ketinggalan bang. Lupa, Bang, gimana sih? Tahu, Alan. Ngapain? Gua masih mau nonton. Apaan sih? Saking lucunya ya? Iyalah, ketagihan ini. Nah, kan lo gue balas pancing lo sini. Bang Joshua dulu kecilnya belajar gak nih? Belajar dong. Belajar buat pelajaran. Ya belajar main layangan. Di sini nih si Umi sedang ulangan. Wah, Nah, apakah dia bisa mengerjakannya? Langsung aja. Everybody, action! Woi penggemar! Ini lagi pusing nih. Ayah ini belum belajar nih. Malah mau ulangan lagi. Pala ayah udah cena cenu cena cenu. Udah pusing pala ayah. Udah muka aku sudah menua. Mukaku sudah tidak cantik lagi. Aku stres, aku stres. Mana ya? Umi. Muka lu kenapa? Lecek banget kayak kemarin ojek. Kembalian ojek. Apa yang lu bilang? Muka gue kayak kembalian ojek. Iya. Muka lu tuh kayak uang. Aduh, gue ini lagi pusing. Gue ini belum belajar nih. Jangan pada berisik dong, ayah lagi pada belajar nih. Wih, hebat belajar. Tahu lu berisik banget tuh. Halo kutu buku. Halo juga kutu beras. Kutu beras, kecil, hitam, hidup lagi. Kagak ngapa-ngapa gue mau dikatain. Yang penting lu bikinin gue jawaban ntar. Enak aja, pikir sendiri dong. Tahu lah, bikin sendiri. Hai penggemar. Pasar baru beli duren. Ayo Pak Guru yang paling keren. Hari ini.